joto bodol dole himbai di. Greater Tipraland ma rinai. Maharaja ki, Bikram ki, Maharaja ki, Bikram ki. 12 mas asol mato luku kutum pandabo dole dole himbai di. 12 mas luku kutum pandabo dole dole himbai di. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Kok rimani 2018 sorkar phaijin swkang borok je kok rimani, o kokni mutabek kunu kisu khaimaya. Tripura hao kunu shanti kwrwikha, Tripura hao kunu gonotontro raida kwrwikha. Oboni protibadono chwng bwskang 12 tarigo sara Tripura rajyoni Tiprasarok chwng Agartala o Astabal mato gathering khainai. 12 tarigo Astabal mato norok gathering khaina bagwi norok lukurokno tei tamo kok kwcharmung kwcharna muchung? Abono kok kwcharna muchungo Tripura hasteni tong kosong lukurokno, khajani takhuk tei bukhuk songno. Chwng kwbangma political party khailaikha, chwng 75, chwng 75 bosor wng thangkha, gonotontro o chwng rajniti bai chwng sikar khaijagwi, chini dopha belai kheno kwlwkkha, chini dopha belai kheno birman mankha, chini dophano thinango chwng banchri tongnani bagwi chwng Greater Tripura no nango. Aboni bagwi tini hachalo je khajani takhuk tei bukhuk song bubagrani thansani khorango je phaiya, phaiyako khajani takhuk tei bukhuk songno obono koinai phaidi chwng bubagrani bisingtwi simi se o dophano chwng phiyogwi mano, chwng bubagrani bisingtwi simi se chwng o dophano mukti ri mano. Bubagrani bisingtwi chwng jephuru Greater Tipraland manai, aphuru chwng chini o dopha phiyokjaknai.